من دار الفتون. لا يضيق صدرك فالحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون. قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسيت. pelajar Razi mana? طلاب المدرسة في الرازي فين؟ نعم جزاك الله خير شكرا. Kameranya pelajar madrasah Razi terbalik sikit. أيوة أحسن. بسم الله. كيف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد، نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين، إلى أن قال رضي الله عنه:
الرب هذا معنى اسم الله. أما الرب فهو المالك المربي الموالي للنعم المحيط بالشيء القدير على كل شيء، فكلها تدخل في معنى الرب، فهو رب كل شيء ومليكه. قال تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. وقال تعالى: وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. Kita sudah bahaskan, kata penulis, makna lafzul jalalah Allah pada pertemuan yang lalu. Yang dibahaskan pada pertemuan yang lalu mengenai nama Allah yang Maha Agung, dan nama-nama Allah sebagaimana dijelaskan terbagi kepada dua bahagian penting. Yang pertama, al-asma' atau asma'ul jalal, nama-nama yang menampakkan kehebatan Allah. Seperti Allah, seperti Al-Azim, seperti Al-Jalil, seperti Al-Qadir, seperti Al-Jabbar. Itu nama-nama yang menampakkan kehebatannya Allah. Dan nama-nama yang menunjukkan keindahan, tahsin, yakni sesuatu yang memberikan kepada kita harapan, yaitu seperti sifat Al-Ghafur, sifat Al-Jawad, sifat Al-Wahhab. Di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dinamakan Ar-Rabb. Ar-Rabb fahuwal Malik. Arti Ar-Rabb, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb ini. Apa artinya Rabb? Ar-Rabb al-Malik al-Murabbi, yang maha memiliki, yang maha memelihara. Al-Muwali lin-Ni'am, yang memberi segala nikmat. Al-Muhit bisyai', yang meliputi segala sesuatu, yang menguasai ke atas segala sesuatu. Maka kesemua itu bahagian daripada arti Ar-Rabbu. Apa arti Ar-Rabb? Yang maha memiliki. Allah berfirman, sesungguhnya Rabbakumullah, sesungguhnya Tuhan kamu yang maha memiliki itu adalah Allah, yang menciptakan langit dan bumi. Dalam firman yang lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui lisan Nabi Isa alaihi salam, "Ya Bani Israil, a'budullaha rabbi wa rabbakum." Wahai Bani Israel, sembahlah Allah Rabbi, yang memiliki aku, wa rabbakum, yang memiliki lagi memelihara kamu. Rabb, yang maha memiliki, yang maha memelihara. وفي الفاتحة المعظمة ذكر الله ربوبيته للعالمين على وجه الخصوص. Di dalam surat Al-Fatihah yang agung, maknanya Allah menyebutkan tentang sifat kemahapemilikannya terhadap seluruh alam, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin, maha suci zat, rabbil, yang maha memiliki, yang maha mengawasi, yang maha memelihara. Kepada siapa? Al-alamin, kepada seluruh alam. Sebahagian ulama menafsirkan al-alamin maksudnya adalah alamul ins, alamul jin, alamul malaikah, alam manusia, alam jin, dan alam malaikah. Yang mengawasi mereka, yang mengontrol mereka, yang memantau mereka, yang menjaga mereka adalah Allah. Faham tu? Sebab dikatakan Rabbil Alamin. Ada pula yang mengatakan al-alamin kullu ma siwallah, selain daripada Allah
itu masuk dalam kategori al-alamin. Kalau makna yang pertama, al-alamin tadi, alam jin, alam manusia, dan alam malaikah. 3 alam saja. Tak termasuk alam binatang, alam tumbuh-tumbuhan, alam planet. Tapi makna yang kedua lebih umum, lebih general. Al-alamin, kullu ma siwallah. Semua selain daripada Allah termasuk daripada alamin. Bermakna, pada makna yang kedua, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaitu Allah yang maha memiliki dan mengawasi serta mengawal kepada seluruh alam, termasuk alamul hayawan, alamun nabatat, alam binatang, alam tumbuh-tumbuhan, dan seluruh alam. Semua di bawah kawalannya Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rabbu, yang maha mengawal, yang maha memiliki. Lianna man siwahum dunahum fil manzilah faqala alhamdulillahi rabbil alamin ay malikihim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah rabbil alamin, yang maha memiliki mereka. Wa mudabbirihim, yang mengatur mereka. Wa murabbihim, yang menjaga mereka. Wa mulin ni'am alaihim, yang memberi nikmat kepada mereka. Oh, yang memberi nikmat kepada jin siapa? Allah Subhanahu wa taala. Memberi nikmat kepada malaikat siapa? Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi nikmat kepada binatang siapa? Allah Subhanahu wa taala. Memberi nikmat kepada semut siapa? Allah Subhanahu wa taala. Dan semua memerlukan kepada Allah, semua bergantung kepada Allah. Hanya manusia yang degil, yang nakal, terkadang ia lebih menggantungkan dirinya dengan kekuatannya, dengan ilmunya, dengan hartanya, dengan kehebatannya, sehingga sombong. Qarun, yang memiliki harta dan sebagai seorang jutawan, ketika ia mengatakan tentang hartanya, katanya innama utituhu ala ilmin indi. Ini semua hasil kerja aku dengan ilmu yang ada pada aku. Sombong. Faham dong? Fir'aun mengatakan, ana rabbukumul a'la, saya Tuhan kamu yang tertinggi. Apa yang dia cipta, dia mengaku sebagai Tuhan. Dia tak boleh menciptakan dirinya, macam mana cipta orang lain? Macam mana dia mendakwa sebagai Tuhan? Berapa ramai daripada umat manusia di zaman ini yang mendakwa sebagai Tuhan walaupun tidak mengatakan dirinya Tuhan. Hanya ingin sifat yang ada pada Tuhan itu dimiliki oleh dia. Entah karena dia berjawatan tinggi, jangan lawan aku. Jangan langgar perintah aku. Apa aku cakap kena dibuat. Mendakwa sebagai Tuhan, hanya tidak mengatakan saja, aku paling betul. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu ala ilmin. Tidakkah kamu melihat, wahai Rasulullah Muhammad, ada orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan. Apa saja ambisinya kena sampai. Apa saja keinginannya kena terpenuhi. Wa yati fil lughah al-arabiyyah lafdhur rabbi li akthar min 20 ma'nan. Dan di dalam bahasa Arab kalimat ar-rabbu itu ada 20 arti. Banyak ya. Walakin tarbiyatahu li Muhammadin tamayyazat an kulli tarbiyah. Akan tetapi arti Ar-Rabb, yang maha memelihara, yaitu sifatnya Allah, bila dinisbahkan kepada Nabi Muhammad, yakni Allah adalah Tuhan yang mentarbiyah, yang memelihara Nabi Muhammad, maka berbeza cara pemeliharaan Allah kepada Nabi Muhammad dengan pemeliharaan Allah kepada makhluk-makhluk yang lain.
Walidzalika kurrira fil Qur'anil Karim lafdhu rabbik. Oleh sebab itu banyak disebut dalam Al-Qur'an berulang-ulang sebutan rabbika, Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad. Fala wa rabbika la yu'minun. Demi Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, mereka tidak sempurna iman hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum, sehingga menjadikan engkau sebagai hakim ke atas segala permasalahan yang mereka hadapi. So, rabbika, Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad. Nah. Inda dzikri katsir min ayatul uzma wa athar hidayatihi wa adhafa wasfahu ila Muhammad fa fi ayatul wujud wal kaun yaqul. Coba tengok pada ayat yang menunjukkan tentang alam dan universe ini. Katanya, alam tara ila rabbika kaifa madda adh-dhilla walau syaa la ja'alahu sakinan thumma ja'ala syamsa 'alaihi dalila. Tidakkah kamu mengetahui atau melihat atau memahami ila rabbika, kepada Tuhanmu, kaifa madda adh-dhilla, macam mana Tuhanmu ini menciptakan bayangan, sehingga bayangan pada manusia itu ada kalanya pendek, ada kalanya panjang mengikut pergerakan matahari. Walau sya'ala ja'alahu sakinan, kalau Allah berkehendak maka akan menjadikannya dia tetap tak bergerak, tak memanjang, tak ke kanan dan tak ke kiri. Tsumma ja'alna syamsa 'alaihi dalilan, dan kami jadikan matahari untuknya sebagai penunjuk. Wa fi raddihi li'udwani Abraha wa ashabihi wal fil alladhi kana ma'ahu, dan juga pada firman Allah ketika menceritakan peristiwa peperangan gajah yang dipimpin oleh Abraha, Allah berfirman, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidakkah kamu mengetahui, wahai Rasulullah Muhammad, apa yang dilakukan oleh Tuhanmu terhadap ashabul fil, tentera gajah? Wa kana dzalika am wiladatihi, yang mana peristiwa peperangan gajah itu berlaku pada tahun di mana pada tahun itu Nabi baru dilahirkan. Qila annahu qad wulida. Pendapat yang lain mengatakan peristiwa gajah itu berlaku setelah kelahiran Rasulullah. Wa qila annahu wulida ba'daha bi 50 yawman. Dalam pendapat yang lain mengatakan kalau peristiwa perang tentera gajah itu berlaku setelah berlakunya peperangan tentera gajah 50 hari barulah lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa indama dzakara al-haditha khatabahu biqaulih, yakni baik itu Nabi dilahirkan sebelum berlakunya perang tentera gajah atau setelah datangnya tentera gajah yang ingin meruntuhkan Ka'bah dipimpin oleh Abraha, baik Nabi itu dilahirkan sebelum atau setelah, yakni kalau Nabi lahir setelah peperangan gajah 50 hari, bermakna usia Nabi daripada peperangan gajah baru 50 hari. Walau demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menceritakan peperangan gajah, Allah menisbahkan namanya yang Maha Agung kepada Nabi, walaupun waktu itu Nabi masih berusia 50 hari atau mungkin belum lahir. Katanya, alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Tidakkah kamu mengetahui, Rasulullah Muhammad, apa yang dilakukan oleh Tuhanmu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Katanya, biqauli rabbuka anta ya Muhammad wa lam yaqul rabbul bait. Nabi Allah berfirman, rabbuka, Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad. Tidak mengatakan Tuhannya Ka'bah, walaupun Abraha waktu itu datang ingin menghancurkan Ka'bah. Karena apa? Perbezaan sikap
tarbiyah Allah kepada Nabi Muhammad berbandingkan kepada yang lain daripada makhluk-makhluknya, walaupun semua makhluk itu ditarbiyah oleh Allah, mendapatkan nikmat dari Allah, tapi untuk Nabi beza dengan yang lain. Wa huwa alladhi raddahum 'anil bait. Nah, walamma dzakara al-hidayata lil umam mimman yusabbituhumullah wa ya'lamuna sidqa anbiya'ihim wa yattabi'unahum wa mimman yuzighuhum asy-syaitan wa yulabbisu 'alaihim qala. Ketika Allah menceritakan tentang umat-umat yang terdahulu, di mana ada di antara mereka yang dibela oleh Allah daripada golongan orang-orang yang beriman kepada nabi-nabinya, nabi-nabi mereka. Di antara mereka ada orang-orang yang ditipu oleh syaitan sehingga enggan untuk taat kepada nabi mereka. Di dalam mengkisahkan golongan ini, Allah berfirman, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ لِيَجْعَلَ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ فِتْنَةً لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Surat Al-Hajj daripada 52 sampai ke 54. هذا الذي بعث به النبيون من أين علم الموفقون أنه الحق قال من ربك وهو رب الأنبياء كلهم ولكن خصه بخطابه بذلك لأن إيمان الأمم السابقة له صلة بالجناب الشريف فقال من ربك فيؤمنوا به sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, berbicara tentang golongan umat yang terdahulu, katanya, sesungguhnya kami tidak mengutus rasul-rasul sebelum engkau, wahai Rasulullah Muhammad, nabi-nabi sebelum Rasulullah, melainkan idza tamanna alqa syaitan fi umniyatihi, yakni upaya syaitan untuk mengganggu, memalsukan wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada nabi-nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga pemalsuan syaitan terhadap wahyu itu menjadi fitnah bagi kaumnya, yakni Allah berfirman dengan firman tertentu, syaitan ubah atau syaitan memanipulat wahyunya Allah untuk menjadi fitnah bagi orang lain, sehingga dianggap itu sebagai wahyu dari Allah walaupun dipalsukan oleh syaitan. Bila itu berlaku, Allah Subhanahu wa taala akan menampakkan wahyunya yang benar dan menolak apa yang dipalsukan oleh syaitan pada wahyu. Maknanya didedahkan oleh Allah Subhanahu wa taala mana yang wahyu, mana yang bukan, mana yang benar, mana yang tidak. Wallahu alimun hakim. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Liyaj'ala ma yulqi syaitan fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa innadh dhalimina lafi shiqaqin ba'id wa liya'lamal ladzina utul ilma. Agar supaya orang-orang yang berilmu itu menyadari bahwasanya kebenaran itu datang daripada Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, fayu'minu bihi, sehingga mereka beriman kepadanya, yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fatukhbita lahu qulubuhum, yakni Allah bercerita tentang umat-umat yang terdahulu, namun masih disebut oleh Allah walaupun kisah itu terkait dengan umat-umat yang terdahulu,
tidak diketepikan. Kenapa Allah tidak mengatakan Tuhan nabi-nabi yang diutus oleh Allah, tapi ini Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad? Kenapa tidak dinisbahkan kepada nabi-nabi yang terdahulu? Karena cerita ayat ini menceritakan tentang umat-umat yang terdahulu. Kata beliau, penulis mengatakan disebabkan nabi-nabi yang terdahulu mempunyai hubung kait keimanan mereka dengan Nabi Muhammad SAW. Umat-umat yang terdahulu yang diutus oleh Allah nabi-nabi untuk mereka, mereka juga mempunyai tanggung jawab untuk beriman kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga Nabi Muhammad itu menjadi sebutan pada nabi-nabi yang terdahulu dan umat-umat nabi yang terdahulu, agar supaya mereka mengenali dan beriman kepada Nabi Muhammad SAW walaupun tidak diutus di tengah-tengah mereka. Ayo, kalau umat terdahulu diminta untuk kenal kepada Nabi, beriman kepada Nabi, bertuahnya kita dijadikan sebagai umat Nabi dan beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Mereka diperintah untuk beriman, tapi Nabi tidak diutus di tengah-tengah mereka. Mereka diperintah untuk kenal, tapi Nabi tidak diutus di tengah-tengah mereka. Tapi kita perintahkan beriman, kenal kepada Nabi dan menjadi umat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihada wa mimma zadani syarafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmadali nabiyya. Dan apa yang membuat aku gembira sangat, kata seorang alim, wa mimma zadani syarafan wa tihan, yakni aku merasa mulia, aku merasa super luar biasa. Dengan apa? Wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya. Kalau boleh rasa gembira ini aku ekspresikan, aku nak pijak itu planet Thuraya dengan kaki aku. Kalau boleh nak panjat itu planet Thuraya. Nah, yakni kiasan simbolik orang Arab bila menggambarkan sesuatu dengan mubalaghah, yakni dengan menampakkan kelebihan yang luar biasa. Kalau boleh aku dengan gembira ini nak pijak itu planet Thuraya. Apa yang menggembirakan kamu? Gal dukhuli tahta qawlika ya ibadi. Yaitu aku gembira ini ya Allah disebabkan engkau kategorikan aku sebagai hambamu. Wa an sayyarta ahmadali nabiyya, dan aku gembira sangat wahai Allah karena engkau jadikan untuk aku Nabi Muhammad sebagai nabi untuk aku, yakni menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya muslim, ya mu'min, ya muslimah, ya mu'minah, kita dipilih oleh Allah untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang menjadi impian kepada umat-umat yang terdahulu untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Bagaimana kita menyikapi Tuhan ini? Bagaimana kita menyikapi Allah Subhanahu wa taala? Kita dilahirkan di zaman ini terus dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena ibadah kita, karena kita punya tahajud, wala kita punya zikir, wala kita punya sedekah, wala kita punya taat. Apa yang melayakkan kita? Tak ada. Fadl min Allah. Allah kasih. Minnahnya Allah, anugerahnya Allah, ikhtiarnya Allah, pilihannya Allah. Macam mana kita menyikapi kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang terlalu besar diberikan oleh Allah kepada kita. Kita ingat Allah, kita sebut namanya, kita sembah dengan betul kepadanya, kita taat kepadanya. Bagaimana muamalah hati kita kepada Allah? Adakah kita meletakkan keyakinan kepada benda-benda dan makhluk-makhluk lebih daripada keyakinan kita kepada Allah? Fahimtum? هذا وإذا تأملت الخطاب في القرآن الكريم وجدت الرب عندما يذكر عظيم تجل من تجلياته على عباده بهداية أو يذكر شيئا في الكون من آياته يقول له ربك. Dan kalau kamu merenungi isi kandungan Al-Quranul Karim, maka kamu akan dapati Allah bila menyebut namanya dengan Ar-Rabb, yakni yang maha memiliki,
dan Allah menampakkan keagungannya terhadap hamba-hambanya, atau Allah menyebutkan tentang sesuatu yang ada dalam ayat dalam Al-Kaun ini, yakni Allah menyebutkan keagungannya pada penciptaan alam, maka di situ Allah akan menyebutkan Rabbuka, Tuhan kamu, wahai Rasulullah Muhammad. Yakni nak bercerita tentang alam, tentang kehebatan Allah dalam penciptaan. Tapi Allah mengatakan menisbahkan nama Allah itu disandarkan kepada Nabi. Rabbuka. Untuk menunjukkan bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala ini sangat memberi keistimewaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga sifat rububiyahnya kepada Nabi berbeza dengan sifat rububiyahnya Allah kepada makhluk-makhluk yang lain. Supaya kita paham ini Nabi Muhammad super luar biasa di sisi Tuhannya. Nah, fayakhussuhu bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa rabbu kulli syai'. Allah menyebutkan secara khusus Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, walaupun Allah adalah Tuhan kepada segala sesuatu. Wa fi idhafatir rububiyyati ilal makhsusina khususiyah. Dan Allah itu bila menyandarkan sifat rububiyahnya, Rabbnya, kepada golongan-golongan tertentu, maka adanya keistimewaan pada golongan itu sehingga diistimewakan dengan sandaran nama Allah kepada makhluk tersebut. Walihada kana yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi du'a'i, Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa rabb Israfil, a'udzu bika min harrin nari wa adzabil qabri. Dalam doa Nabi menyebutkan, wahai Allah, Tuhannya Jibril, Tuhannya Mikail, Tuhannya Israfil, aku berlindung kepadamu ya Allah dari panasnya api neraka, dan berlindung kepadamu ya Allah daripada azab kubur. Fa aina baqil malaikah alaysa rabbuhum? Malaikat yang lain kenapa tak disebut? Bukankah Allah itu Tuhan kepada malaikat-malaikat yang lainnya? Kenapa disebutkan secara khususnya Jibril, Mikail, dan Israfil? Sebab ketiga-tiga ini mendapatkan khususiyah daripada Allah yang tidak ada pada malaikat yang lain. Khususiyah yang Allah beri kepada mereka itulah yang menyebabkan Nabi menyebut nama ketiga-tiga malaikat. Seperti itu juga Allah ketika menisbahkan dirinya yang maha agung kepada Nabi Muhammad dan tidak dinisbahkan kepada makhluk-makhluk yang lain, karena khususiyahnya Nabi Muhammad di sisi Allah, sehingga disebutkan secara khusus oleh Allah dengan disandarkannya nama Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فهمتم؟ بلى بلى ولكن هذه خصوص، ولكن في هذا خصوصية. ولأجل هذا المعنى في الألوهية يقول أولاد سيدنا يعقوب لأبيهم يعقوب إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Di dalam menyandarkan nama Allah kepada sesuatu karena keistimewaan yang Allah beri kepada sesuatu itu, sehingga disandarkan nama Allah pada makhluk tersebut, seperti tadi contohnya Allah menyandarkan namanya kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad berdoa kepada Allah dengan disandarkan namanya dengan Jibril, Mikail, dan Israfil. Karena adanya keistimewaan yang Allah letak kepada makhluk-makhluk itu, kita melihat juga di dalam Al-Quranul Karim, ketika Nabi Yaqub alaihissalam berkata dan berpesan kepada anaknya, Qal ma ta'buduna min ba'di, qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, wahai putra-putraku, kalau aku tak ada nanti, apa yang kamu akan sembah setelah aku? Putra-putra Yaqub menjawab, katanya,
Na'budu ilahaka. Aku sembah Tuhanmu. Mu Yakub. Wa ilaha abaika. Dan Tuhan atuk-atuk kamu. Ibrahim, Ismail, dan juga Ishak. Tak cukup kau sebut nama Tuhanmu. Bukankah Tuhannya Yakub itu Tuhannya Ibrahim, Tuhannya Ismail, Tuhannya Ishak? Apa sebab disebutkan ilahaka wa ilaha abaika wa Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan? Kenapa disebut secara khusus? Karena adanya khususiyah yang diletakkan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Ismail, kepada Nabi Ishaq, seperti khususiyah yang Allah letakkan juga kepada Nabi Yakub. Maka khususiyah itu yang menyebutkan anak-anak Nabi Yakub mengatakan Tuhanmu dan Tuhan datuk keturunan kamu Ibrahim, Ismail, dan juga Ishak. Jadi penyandaran nama Allah kepada makhluknya ada sebab keistimewaan yang Allah letak pada makhluk itu sehingga disandarkan nama Allah kepadanya. Fahimtum ya tullab? Fahal huwa ilahu Ya'qub wa Ibrahim wa Ismail wa Ishaq faqat? Adakah bermakna dalam hal ini Allah itu Tuhannya Yakub, Ibrahim, Ismail, dan Ishak sahaja? Bukan Tuhan nabi-nabi yang lain? Bukan Tuhannya manusia yang lain? Bukan Tuhannya jin dan malaika? Bukan Tuhannya tumbuh-tumbuhan dan hayawan? Allah Tuhan kepada segala-gala ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi secara khusus disebutkan 3 orang karena mereka ada keistimewaan tersendiri di sisi Allah. Keistimewaan itulah yang menyebabkan sandaran nama Allah kepada mereka. Huwa ilahu samawati wal ardu ma fihin. Allah itu Tuhan kepada langit dan bumi dan di antara keduanya. Wa ilahu kulli syai'. Allah Tuhan kepada segala sesuatu. Wal ma'na artinya annana namshi ala tariqatika wa sirri uluhiyatihi laka allati ta'arrafa biha alaika wa araftahu biha. Maksud daripada disandarkan ketuhanan itu kepada nabi-nabi tadi adalah yakni kami, ini terjemahan maksud kata-kata anak Nabi Yakub kepada Yakub ketika mengatakan aku sembah Tuhanmu dan Tuhan keturunanmu Ibrahim, Ismail, dan Ishak. Artinya apa? Kami semua akan berjalan pada jalanmu wahai ayahku Yakub, dan juga berpegang kepada rahasia yang telah diberikan oleh Tuhanmu kepada engkau wahai Yakub dan juga keturunan engkau Ibrahim, Ismail, dan juga Ishak, untuk mengenali Allah seperti mana Allah memperkenalkan dirinya kepada mereka. yakni ingin mengenali Allah melalui orang-orang yang Allah sudah memperkenalkan zatnya kepada mereka. Oleh sebab itu disebut oleh ke anak-anak Nabi Yakub alaihi salam. La ilaha illallah, makna yang cukup dalam daripada penulis. Walamma arada an yu'allimana al-isti'adati min asy-syururi 'ammatan ja'a bir-rububiyyati li umumil khalq. Ketika Allah ingin mengajarkan kepada kita cara berlindung daripada segala kejahatan, berlindung dengan nama Allah yang Maha memiliki segala-galanya, Allah berfirman, "Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq." Min jamil makhluqat allati khalaqaha wa syaqqaha. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, aku berlindung kepada Rabbil Falaq, Rabbil Falaq, Tuhan kepada falak, min syarri ma khalaq, daripada segala kejahatan yang dicipta. yakni penampakan daripada sifat pemeliharaan Allah kepada hamba daripada segala bahaya. Maka disebutkan Rabb, karena arti Ar-Rabb yang Maha memelihara. Memelihara seorang daripada apa? Min syarri ma khalaq, daripada apa saja bahaya yang dicipta oleh Allah. La ilaha illallah, kita berlindung kepada Allah daripada bahaya yang dicipta oleh Allah.
Faham tu? Bahaya tidak kena kepada seorang kecuali bila dikehendaki oleh Allah, karena bahaya itu juga ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita tengok kan beberapa orang kan duduk satu meja. Yang satu kena COVID. Lepas tu bagi tahu, aku kena COVID lah, kau kena swab test. Daripada 10 orang yang swab test, 5 kena, 5 tidak. Bukankah duduk sama-sama tadi? Bukankah sembang sama-sama tadi? Kenapa 5 kena 5 tidak? Kalau dikatakan setiap yang duduk dengan orang kena pasti kena, kenapa ada orang tak kena duduk dengan orang kena? Bahkan sebagian orang mengatakan, saya berpeluk dengan dia, saya salaman dengan dia, okey tak kena, alhamdulillah. Apa sebabnya? Semua itu makhluk, kata COVID pun juga makhluknya Allah. Dia pun taat kena kepada siapa, dia tak kena kepada siapa. Faham dong? Yang mengawal segala-galanya itu Allah. Bukan COVID. Bukan WHO. Kita sekarang kan kalau dengar daripada WHO macam wahyu. Yang tak boleh diganggu-gugat. La ilaha illallah. Coba iman kita kepada Al-Quran macam kita dengar WHO cakap itu, aman dunia. COVID tak datang, COVID. Ada musibah yang menimpa kepada umat Islam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naam. فلما أراد الاستعاذة والتحصل لنا من شر إبليس الذي يوسوس لنا جاء بربوبيته للناس. Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan cara berlindung kepada Allah daripada bahayanya iblis yang mengganggu manusia, Allah berfirman, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas." Yani Allah mahu mengajarkan manusia berlindung kepada Allah daripada bahaya selain manusia, iblis dan konco-konconya. Yang diganggu siapa? Manusia. Jadi kepada siapa yang mengganggu manusia siapa? Makhluk yang bukan manusia, yaitu iblis. So macam mana manusia berlindung daripada makhluk yang bukan daripada manusia yang boleh mengganggu kepadanya? Siapa yang dapat melindungi manusia? Allah menyebutkan Rabbin Nas, yang maha memelihara manusia. Qul a'udzu birabbin nas, disandarkan kepada manusia. Apa sebabnya? Disebabkan ingin memberitahukan, hai manusia, untuk kamu dapat terselamat daripada segala bahaya, kembalilah dan berlindunglah kepada Tuhan yang memelihara kamu. Ini Tuhan sudah menisbahkan namanya kepada kamu, Rabbin Nas. Kenapa pula berlindung kepada selain Allah Subhanahu wa taala untuk melindungi daripada segala kejahatan, yang pergi bomoh, yang pergi entah pergi pokok, yang pergi tengah-tengah hutan, yang satu lagi Allah macam-macam kerenah manusia. Faham dong? Wa huwa rabbu kulli syai'in falimada khassa an-nasa faqad. Allah itu Tuhan segala sesuatu. Kenapa dalam ayat ini Allah menyebutkan Qul a'udzu birabbin nas, aku berlindung kepadamu ya Allah, Tuhan seluruh manusia. Kenapa tadi katakan Tuhannya jin? Bukankah Allah itu juga Tuhannya jin? Bukankah Tuhannya hayawan? Apa sebabnya? Perhatian kepada manusia agar supaya mereka tahu kemana mereka mesti kembali untuk berlindung daripada bahaya jin, yaitu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang menyandarkan namanya dengan manusia. Li'anna Allah Subhanahu wa taala nadharan khasun ilan nas. Kenapa Allah menyandarkan namanya pada manusia? Disebabkan Allah mempunyai perhatian yang khusus kepada manusia.
Fafihim ma'sumun, di antara manusia ada yang maksum terpelihara. Wa mahfudun, ada di antara mereka yang terpelihara daripada kesilapan. Min anbiya wa muqarrabin wa salihin, ada di antara mereka para nabi, di antara manusia itu ada orang muqarrab yang dekat dengan Allah, di antara manusia itu ada orang-orang yang saleh. Fabismir rububiyyati nasta'idu min iblis wa jundihi wa huwa alladhi yaruddu kaidahu anna. Oleh sebab itu, dengan nama Allah Ar-Rabb yang maha memelihara kepada manusia, kita berlindung dengan namanya daripada iblis dan tentera-tenteranya yang hanya Allah sahaja boleh menolak dan juga menjaga manusia daripada tipu muslihatnya iblis. Kita berhadapan dengan makhluk yang kita tak nampak. La ilaha illallah. Itu COVID pun masih boleh nampak dengan mishar, dengan suatu pembesar. Ya kan? Tak tahulah betul atau tidak, macam rambutan dia punya. Yang tersebar dekat internet macam tu. Tapi intinya boleh dikesan. Itu pun dikesan dengan alat yang begitu teliti untuk mengenal pasti COVID itu, virus. Bila nak dikata tak dinampak, memang orang tak nampak. Saat orang bersin ke wala batuk ke itu, keluar virus, kena kepada sana, kena kepada sini, mana kita boleh nampak? Ya kan? Oleh sebab itu pakai masker, lepas tu jarak kena 1,5 meter, lepas tu kurang lagi 1 meter. Faham tu? Dekat restoran tak ada. Duduk sama-sama. Masuk dalam kereta sama-sama, bersebelahan pula. Tak pakai masker satu dengan yang lain. Faham tu? Di saat berhadapan dengan makhluk yang kita tidak nampak, satu dunia kalang kabut. Itu baru virus kecil, kena pun flu. Faham tu? Dengan apa kita berlindung? Dengan berbagai, dengan sanitizer, dengan penjarakan, dengan masker, dengan vitamin, macam-macam. Ya kan? Kita nak berlindung daripada makhluk yang sama sekali kita memang tak boleh nampak. Syaitan. Dengan siapa kita berlindung? Dengan siapa kita nak meminta pertolongan? Kalau bukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'alam azamatur rububiyyati wa sirr rububiyyati fala rabba siwahu wa la ilaha illahu ta'ala fi'ulah. Naam. Kaifa ta'sil alladhi fi min nutfatin jalla sawwak thumma ghadhaka bi ihsanin wa nammak wa rabbak. Macam mana kamu bermaksiat kepada zat yang telah menciptakan kamu itu daripada air mani. Dia juga beri engkau makan, dia juga beri kamu ihsan, dia yang mendidik kamu, memelihara kamu sampai kamu dewasa. Macam mana kamu boleh bermaksiat kepadanya? Man alladhi khalaqa ruhaka wa jasadak wa hawwalahu min nutfatin ila 'alaqatin thumma ila mudghatin thumma ila idhamin thumma kasal idhama bil lahmi hatta ansha'aka khalqan akhara wa nafakha fika ruh. Siapa yang menciptakan ruh kamu, jasad kamu, mengubah kamu daripada air mani, kemudian kepada darah, kepada daging, bertukar menjadi tulang, dipakaikan pada tulang itu daging lagi, kemudian kulit, kemudian tumbuhlah kamu dengan bentuk yang berbeza daripada asal usul kamu, menghembuskan kepada kamu ar-ruh. Siapa yang buat demikian? La ilaha illahu, tak ada kecuali dia subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala qutilal insanu ma akfarah. Yani lebih kurang macam binasa manusia ini, apa yang bikin dia itu kufur kepada Allah. Min ayyi syai'in khalaqah, daripada apa dia diciptakan. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah, bukankah daripada air mani dan ditentukan oleh Allah takdirnya. Thumma sabila yassara thumma amatahu fa'akbarah thumma idha sya'a ansyarah. Allah yang menciptakan, Allah yang hidupkan, Allah yang matikan, Allah juga yang bangkitkan. Subhanahu wa ta'ala. Maha kuasa Allah ke atas segala makhluknya.
فأخرجك من بطن أمك وقبل أن تخرج من بطن أمك انقلبت في بطنها فمن الذي علمك أن تنقلب. Allah memasukkan kamu dalam perut ibu kamu. Kemudian sebelum kamu keluar daripada perut kamu, kamu berada dalam perut ibu kamu dalam keadaan kamu berbolak-balik. Tahu kalau itu bayi dalam kandungan ibu, ya kan? Dalam dia pusing atas, kadang kepala di atas, ya kan? Kalau orang hamil itu kan, kadang kaki di atas, kepala di bawah, entah bertukar balik kepala di atas. Siapa mengajar bayi itu dibolak-balik dalam kandungan ibunya? Subhanahu wa ta'ala. Thumma man alladhi alhamaka bal'a at-ta'am wa qabda ath-thadi wa qad kunta tataghadha fi batni ummika min hablis surrah. Kemudian ketika kamu sudah keluar daripada perut ibu kamu, siapa yang memberi ilham kepada kamu untuk kamu boleh tangkap daripada as-sadi, yakni daripada susu ibu itu? Bayi ketika keluar dilahirkan, diletakkan pada susu ibu, langsung dia boleh ambil dan dia sedut. Siapa yang ajar dia? Masa dalam perut ibu itu dia minum makan daripada mana? Bukankah daripada surah, daripada dia punya pusar? Dalam perut dia makan daripada pusar, keluar daripada perut langsung daripada susu ibu, dia boleh untuk menghisap. Siapa yang bagi tahu kepada bayi itu cara makan dalam perut dan cara makan di luar perut? Subhanahu wa ta'ala. Memerlukan kepada kita tafkir. Nah. Jalla alladhi rabbak fa kaifa tansahu aw tu'anidu amrahu wa qad a'taka kullal quwwa allati fik. Maha suci Allah. Lalu kalau begini hebatnya Allah terhadap kamu, bagaimana kamu menyikapi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Yajib an nakhda' lahu wa an na'rif ihsanahu wa tarbiyatahu lana wa ihatatahu bina wa qadratahu alaina Subhanahu wa ta'ala wa annahu malikuna wa mudabbiru amrina wa murabbina wal mun'im alaina. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita golongan hamba yang mengagungkan Tuhan, mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tak ada yang lebih agung, lebih besar daripada Allah, dan tak ada yang dapat memberikan kesan kecuali Allah. Tiada yang mendatangkan manfaat kecuali Allah, tiada yang dapat mengelak mudarat kecuali Allah. Apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini tidak berlaku kecuali dengan izinnya Allah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala penuhi hati dan jiwa kita ta'zim, mengagungkan perintah dan larangan Allah, untuk ditunaikan apa yang diperintah dan ditinggalkan apa yang dilarang. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم من الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قد